Tam sim no peb pib sawv kev mus na, tam sim no. Tam sim no yog 1 moos pais 47 na, pais na. Ntsib cuaj lub cuaj hlis na hnub no. Thaum 1 moos 48 na tav su. Peb tuaj ntxov kawg kiag na. Txog na. Tsis ua cas, tsis ua cas los. Hauv no twb tsheb tas. Ua saum no tas nqa hauv ces txhub xwb mos ntxawm Yaj. Ua saum no tiav tas nqa txog hauv ces peb txhub xwb na. Nej nqa hauv, nej tseem nqa rau hauv nej tseem nqis mus ua tau li cas thiab na. Tes thiab los tau yog. Nej tsis nqa lawm nram hav zog kom ua tes kaub no seem tooj qaib os, seem tooj yom. Koj los tom no, los tom no na. Mus dab pas txhua. Mus dab pas txhua. Koj tsom thiab koj nyiam li cas? Koj nyiam roob twg tiag? Nej cov hlob nyiam cas ces yog nyiam li ntawd xwb mas nej ces hais yog ib txwm na. Nej cov hlob nyiam li cas Khawb tau tsis ua no xwb mas. Dam nplooj dam los nplawm tuag no xwb mas. Cov tub los tshuav koj qhov. Sib ntev tos luag rau. Sib ntev tos kom tag. Muab rau mom es koj cia li nrog lawv no na. Ib tug yawm twb pom ua na, tom no ua tom no ua tom no. Ua tug twg na, qoob li. Kuv tsis yawm no pem rau hauv. Muab sab tes wb ua ntej, piv txwv tso tau. Tub los nrog es, tub zawm sab nrad tuaj. Muab tes xwb los tau me tub ntawd. Ces koj xav tuaj tus no thaij koj ua mog, koj tsis ua los? Nws twb ua nws ua nws xwb na, nws ua nws xwb na. Ua tau koj puas tsaum ua? Ua xwb na, ua dua los tau mas. Xav ua los ua dua los tau mas. Nyob no thib 10 yom. No yog thib 10 lub. 9 ntag. Los, no thib 9 lub cuaj hli. Xyoo 2020 li. Npias tas thiab. Kuv nqa kawg, nqa kav liam tej, tsis kav liam thaij me ntsis no kom paub. Ib pliag rov qab ntawd los tsis tso saud no. Niag av thiaj ceev, ntuj no thiaj tsis sau. Yog nws xoob xoob ces ntuj no ces nws xaus. Niag kom ceev ntuj no. Zoo nkauj uas lwm tiam zoo nraug Kaus Lim no. Pom, pom cov no twb los ib tiam los lawm ne tsis pom na. Cov no ces koj tsis paub nkaus cov dej ntxeev ntxeev mus mus los los na. Yog. Tho tus pas ko. Tiam mas poj sua pom mas poj sua tsis caum thiab mas. Tho tus pas thiab. Tsis los mus ua paum nram hab sawv los lawm. Tus pas no tus tawm los lawm. Ua kwv tij neej tsa sawv daws los txog lawm. Peb tus tuaj pem. Ua Xab Xeem Lis tuaj, qhuaj tias tuaj pem, tuaj pem, tuaj pem. Ua li, tsam lawm, ua Xab Xeem Lis ua li tsuas mas. Nqa xwb. Yog tsis laib ces ib ntsis los tag kis tuaj mam nqaj roj tuaj mam hlawv. Kub tshaj, kub txog daim pam hauv kub zoo zoo. Tub, koj yeej kev qhov kws nws coj hlawv. No xwb, zaum no ces tsis pom li lawm. Koj, koj nyob tim no ib leeg xwb. No xwb.